Акызны сыԥсы схыҵып, слеиԥыхьшәашәап уаҳа акгьы. Алаҳәажәқәа реиԥш исԥырҵып сыдгьыл гәаҟрақәа зегьы. Аха сымра, уааи умԥшыкәа, сылахь иқәырш ушәахәа, са сызхьымӡаз сусқәа, сҳәысқәа саԥхьа ииагеи еицырхәхәа. Суҳәоит усҟан, ан лыбжьы хаа слымҳа иҭарыҩ ишьышьнаани, слымҳа иҭарыҩ арҩаш мчымха ҿеихак шамам ухи-ҽни. Уареи дада, днаргоит ҭацак, уи ашәала сгәы шьышьы, урҭ инарыдҵа, суа хаҵак, апҟацаҳәа иҟамчыбжьы. Иҭабуп, Кьасоу Золотинская-иԥа, ухаҵкы. 50 шықәса атеатр аҩныҵҟа, аԥсуа драматә театр аҩныҵҟа арҿиаратә ԥсҭазаара изеиԥшроузеи, имариоума? Имариоуп ҳәа акгьы ыҟаӡам ари аԥсҭазаараҿы, зегь цәгьоуп, зегь аџьабаа адубалароуп, иуҵароуп, аха убри аџьабаа адбалара уи ԥсҭазаароуп. Иуҵаз, иахьа иуҵаз уаҵәы изхаӡом, есшәымҭа иуҵалароуп, есшәымҭа ҿыцу акы аауртлароуп, узанааҭызгьы, угәаҿгьы, ухаҿгьы, нас уԥсы ахьынӡаҭоу иҟоуҵо узанааҭ аҿы аԥсы ҭалоит. Иахәаԥшуагьы нас уи иргәаԥхоит, ари Таиф ибзианы имҳәеи, анцәа иҟынтәгьы акы улазароуп, аҩсҭаа аҟынтәгьы акы улазароуп. Уи нас аҟыбаҩуп. Уи нас иахьынӡасықәманшәало сыздыруам, аха сара сыԥсҭазаара зегьы убри иазкны гәык-ԥсыкалаҵәҟьа аус зуан, аусгьы зуан. Ну, шьҭа сықәра ахьааихьоу иаанхазгьы, уааир ҳәа цыԥхьаӡа снеины, исылшо хәыҷала, сгәы Мап укӡом ахьааргьы. Мап шԥаскуа. Сара зны хәыҷыкгьы ҵуеит, шьҭа сахәаԥшит Тартиуф. Убас ухәмаруан, ҩышықәса, хышықәса абри сара атеатр ахь есымша сышныҟәозгьы, шәызусҭқәа ибзиаӡаны ишыздыруазгьы, Тартиуф уакәызшәа сгәы иабон, убри сзацәымцаӡакәа убыс саҟан. Ишԥаҟало абри уара, алитература бзиа убоит, уи ҳалацәажәап, аха ароль ишԥаноугӡо уара? Тартиуф ықәсыргылаз уи сҽалазгылар сҭахым, иара Ҟасеи Хачагәагәа абыржәы ааигәа иԥсҭазаара далҵит. Уи еиԥш, нас, адыга ҳашьцәа роуп, адыгцәа, аха убасҵәҟьа гәык-ԥсыкала ҳазҭахыз, убас иаҳзыразыз, нас ззанааҭ бзианы издыруаз режиссиорын. Тартиуф ықәсыргылоит аниҳәа, аԥсуа театр аҿы ҳақәшаҳаҭхеит. Сара Тартиуф ироль сиҭеит, нас Рома Арагон ироль, Вика дыхәмаруан, лыԥсаҭа бзиахааит, рыцҳа, Иза Арухаӡегьы, ну, актиорцәа зегь хәмаруан. Иара Тартиуф ахаҭа аспектакль шиӡбыз, Молиер итәы. Умакала иссируп. Иашан. Иара ишиӡбыз. Уи уаанӡагьы иара Адыгеиагьы иқәиргылахьан, Адыгеитә ҳәынҭқарратә театр аҿы. Усҟангьы ацәажәара рацәаны ихылҵит абри Советский Союз ҳәа аҳәынҭқарра дуӡӡа аныҟаз. Избан акәзар, аԥсҭазаара ус иҟами, иара абри анцәа ихаҵарагьы, ацерковьгьы, зегьы-зегьы ауаа хырхәагас, хныҟәгашьас, рыԥсҭазааратә зҵаарақәа зегьы анцәа дырхәашҭны ихьӡала рхатәы зҵаарақәа анырӡбо. Убранӡа, нас, убранӡа Тартиуф дгызмалуп, убранӡа дҩысҭаауп, убранӡа амц ииҳәо агәра, акәша-мыкәша анцәа ихьӡала имҳәо агәра ргоит. Нас аҵыхәтәан, амни ҳазқәгылаз, ҳазлахәмаруаз, ҳахьықәгылаз асцена, ус Арыстәыла умԥшуа убарҭаӡам, аха нас уаҳа абри агызмалреи амцҳәареи аиҵаҟәаҟәареи данаҟәымҵ, иара амни аџьар гәаан игылеит. Аџьар гәаан игылеит, дышьҭнахын, даршәны иканажьит. Ну, ибзианы иӡбит испектакль, акыраамҭа ҳахәмарит, нас иамырхит, аха ауаҩы иҟаиҵозаалакгьы, амни аус изызку, ихы иԥсҭазаара зегьы ақәҵны ианыҟаиҵо, иара ихазыҳәангьы алҵшәа алҵуеит, иара усгьы алҵшәа алҵуеит. Уи ацерковь аҿгьы, аполитикаҿгьы, аҟазараҿгьы, ихабалакгьы, амни азанааҭ иалухыз, убри уара ухатәы мацарақәа, абри, нас, аԥсыцәгьарагьы, агызмалра, аҩсҭаарала иаҳа уанхнахлакгьы, абри Тартиуф ихьыз ухьуеит, ус ҳазшаз ҳәа аӡә дыҟами ани ажәҩан ахь, анцәа, анцәа, анцәа ҳамҳәеи ҳара. Убри Тартиуф вариантқәа хԥа-ԥшьба збахьеит, зегьы ҽакала ирыӡбоит, ари Ҷыҭанаа ҷкәын рыцҳа уи хыхьынтәи акаҭ еиԥш иқәҳаит, араҟа иара игәаанахатә дҭагылеит, уаҳа аӡәгьы иахаҵгылоз данамоу акәхап, аиеи. Егьыс, Златински-иԥа, уара агәацԥыҳәара узҭои абарҭ ухәмартәны атеатр аҿы иахьа иазҳауеит, ишәҭуеит, уаҵәы иаҳа ишьақәхоит, шәышықәса рыҩныҵҟа аԥсҭазаара зеиԥшроу еиԥш атеатргьы ианыԥшуазар акәхап. Уара иузҭои агәацԥыҳәара абарҭ арольқәа рҿы абас есымша ҟазарала ухәмарыртә еиԥш? Аҭак ԥхықәра акәу, ҽакуу? Уи нас иԥыхьа исҳәеит, уажәы еиҭасҳәоит. Иҟоуҵо аус, уԥсҭазаара ззукыз хыла, гәыла, ԥсыла, ныррала, цәаныррала, убри ак иҿыцу акы аныҟоуҵо, уара уҩныҵҟагьы есымша акы анаауртуа, нас аҟаҵара угәаҳәо уалагоит. Уигьы сыԥсҭазаара уи аума изызку, нас ани дус изҿызаалак зегьы изҿу аҿы алҵшәа аныҟалак, аҵакы аныҟалалак, хықәкыс иумоуп аус злоу. Агәаҳәара унаҭоит. Сара шәымҭак иадамхаргьы атеатр иаҭахыз аамҭа ианаҭахыз иагсмыжьӡеит. Избан акәзар, исҭахыҵәҟьоуп. Амала уи нас уажәы исалацәажәар сҭахым, апремиера ҟалацыԥхьаӡа убриаҟара сҭагылазаашьа абри акулиса ицәгьахоит, абри абасҭахыз, абри залсхи, уи са сыдагьы изҳәахьоу рацәаҩуп, абри азанааҭ, абри уажәшьҭа абри саалгар, нас инышьҭаҵаны сцоит сҳәоит. Уи изыхҟьои иаҳарак, изыхҟьои ухаҵкы, егьыс ухаҵкы, иара ароль ашьҭыхра уадаҩума, мамзаргьы укәша-имыкәша игылоу иуԥырхагоу ыҟоума, арежиссиори уареи шәеилибакаара ишԥаҟоу? Акымзак уԥырхагахом, гәык-ԥсыкала иуҭаху аус анаҟоуҵо. Аха узыргәамҵуеи нас? Сгәамҵӡом, уи ами аҭакԥхықәроуп. Аҭакԥхықәра, ашьҭыхра. Ашьҭыхра, ашьҭыхра. Ашьҭыхроуп. Нас сара ус анцәа исаҭәеишьеит, нас уи арежиссиорцәа рхаҵкы Митиа Кәыртаа иоума, Валери Мхалов еиҳарак, сара арольқәа исхәмарыз уи актиорк ҳәа абри азанааҭ алсхыз иԥсы ахьынӡаҭоу, абарҭ санбахәмаруа ҳәа дыззыԥшу ароль дуқәа сыхәмарит сара. Уи ҭакԥхықәроуп, ҭакԥхықәроуп. Нас хәыҷы-хәыҷла сашьцылоит, егьиуеит, аха зегь акоуп. Абыржәы шәынтә ухәмарргьы, еиҭарагьы ухәа саныхәмарра, хҩык рыда утәамзаргьы, хҩык рыда азал аҿы итәамзаргьы, зегь акоуп. Уанналаго, угәы ҭыҵны ицо иалагоит. Иара азанааҭ, иара аԥсҭазаара, уи уаналанахалак, уи даҽа гьамак, уи даҽа дунеик ахь уагоит. Уи нас ауаҩы дҩашьаргьы ҟалоит, аха зегь акоуп, арежиссиори уареи шәаналанахак сахьа ишақәнаго, иара аспектакль иашьашәала, аспектакль аԥсы ҭаны, уара иҟоуҵо аԥсы ҭаны иуныруа, иуныруа, амни азал ахь ахҩык итәоу рыдымхарагьы ианнеиуа, уи уаланахоит. Уи насыԥ, нас уи насыԥ. Ишԥаҳҳәап, Иосиф Сталин ироль анагӡара шԥаҟоу? Уигьы, иаҳҳәап, ибзианы инугӡозар, Сталин ироль убриаҟара актиор изы аҿҟьарҭеи аҽхәыцреи, уи нас Сталин дгениан. Уи нас ацәгьеи абзиеи, иҟаиҵаз ацәгьагьы абзиагьы иаҟаразар акәхап, уи аиаша иаҳзымдыруа рацәазар акәхап, аха Сталин ироль уажәы Довженко, абри аибашьра иалагаӡа Довженко икиностудиаҿы Сталин изкны акино ҭырхон, ҩ-сериак. Абри шыҟалаз са исыздыруам, абри аибашьра алагамҭазоуп. Ну, сара спатреҭ сшьҭын егьин, уааи, Сталин ироль азы ҳәа сырган, убра аҭыхра ҳалагеит, абарҭ апробақәа аныҟаҳҵоз. Аха усҟан аԥара аузыжьуаз апремиер-министр Фоменко ҳәа дыҟан, Украина, убри аԥара ауижьуан, иҭызхуа, иахагылоу зегьы, режиссиор ида, оператор ида, агенералцәа, генерал-полковник, генерал-леитенант, ани Сталин бзиа дызбоз зегьы, амни апроба аныҟаҳҵоз, Ленинградынтәи аӡә дыҟан, Қарҭынтәи дыҟан, нас саргьы саан. Апроба ҟаҵаны ҳаналга, ани агенералцәа иреиҳабыз аӡәы: «Вот этот голубоглазый высокий будет играть Сталина», иҳәеит. Ани арежиссиор игәамԥхеит, Сталин был, говорит, невысокого роста, не голубоглазый ҳәан, уи ишиҳәаз исҳәом, Сталин был голубоглазый, высокий, стройный, он будет играть. Сериак сыхәмарит, аибашьра иналага иныжьны сааит. Аибашьра иналага иныжьны сааит, нас дара иҭырхит, аха сара стәы зегьы амырхит, ҽаӡә даарган иҭырхит сериак. Нас сахәаԥшит, аха уамак иалымҵӡеит. Амала Сталин итәарҭақәаҿ стәеит, ани иара дзықәтәоз авагон сақәтәеит, егьит, Ворошилов, егьи, урҭ икоманда зегьы сериак еицҭаҳхит. Аиаша басҳәап, абас сеиԥшны саныҟарҵагьы, ахәмарра саналагагьы, нас уаналанахалакгьы, иҭысхыз ахәыҷы бзиа збеит, аха сыздыруам, нас иалымҵит. Ибзиоуп, Кьасоу Золотинск-иԥа. Уара ароль дуқәа ҳәа урҭ Цезаргьы уахь ирылоуп ҳәа, ҳәарада. Иунаҭазеи уара Цезар, мамзаргьы угәы иақәшәан иузаҟаҵама? Сҭахуп, абри Аҳ Леон ҩбатәи, Аҳ Леон ҩбатәи абри Азиз апиеса иҩын, Валери Михайлов-иԥа иқәиргылеит. Убри ианықәҳаргыла, Леон даара исцәыцәгьан, Леон ихәмарра. Иашаны? Ауаҩы исцәыуадаҩын, нас ари Борис Виктор-иԥа атеатр цәгьала, Адлеиба атеатр цәгьала бзиа ибон, убри ақәыргылара ҳаналага, абри азгәаҭақәа иҟаиҵоз зны-зынла ихахәҭаҵәҟьоу абри ахҭа инҭадыршәо еиԥш инақәиршәоз ыҟан. Урҭ усҟантәи аҵара рыман зегьы саҭамымҵан. Ҵара иман, агьама рыман атеатрагьы, убри ароль, Иуцәыцәгьаз убраҟагьы? Исцәыцәгьан, исцәыцәгьан, еиҳараӡак ажәлар рҿаԥхьа Аҳ Леон убриаҟара ҭоурыхла, нас сара изрыз ахәыҷала иҭысҵааит, даара џьабаа збеит, аиеи. Аԥсуа милаҭ, аԥсуа жәларқәа зегь жәла-жәлала, шьҭра-шьҭрала еидкыланы аԥсуа ҳәынҭқарра дуӡӡа ҟазҵаз, даара исцәыцәгьан, даара иуадаҩын. Аха сара уи Валери Михайлов-иԥа даараӡа иҭабуп ҳәа иасҳәоит, убри иахышьҭихыз, насгьы уи нас шәа ишәгәаламшәозар ҟалап, аха уи ибзианы иҟаиҵеит аспектакль, Қарҭаа ианырҳа иааит. Убригьы сҳәоит, Қарҭаа ианырҳа иааит акомиссиа. Иааит акомиссиа, ЦИК-антә аӡә дыҟан, Союз театральных деятелей ҳәа, хҩык иааин, ашә ркны иахәаԥшит. Ианахәаԥш, ҳааизырган, ани еиҳаб ирыцыз аԥҳәыс ус лҳәеит: абри зыҩыз Агрба Азиз дҭактәуп, Валери Михайлов-иԥа иқәзыргылаз, Москваҟа Урыстәылаҟа дахьааз дышьтәуп. Ари уаҳа далымҵит. Ус анакәха, ибзиахеит. Аиеи. Уа нас иашақәак ҳамҳәеи, аха Борис Виктор-иԥа Адлеиба ианиаҳа, Ақаҩба диԥхьан дигеит, уи ашьҭахь саргьы сигеит, уара убри убас илҳәаз саҳаит, сара уаҵәы обком партиа еизызгоит, Лыхнашҭагьы шәыхәмаруеит, Мықә ашҭагьы шәыхәмаруеит. Илшаз. Заҟа дхаҵазеи? Аныҟәо ареволиуциа рҳәоит, егьиуеит, аха дыԥсуа хаҵаҵәҟьан, дыԥсуа хаҵаҵәҟьан. И Лыхнашҭагьы ҳахәмарт, и Мықә ашҭагьы ҳахәмарт. Лыхнашҭагьы Мықә ашҭагьы ҳахәмарт, убас ацынҵәарах уи нас ҳамоуп, уи ироль сыхәмаруан. Егьи Цезар иснаҭаз басҳәоит. Цезар абыржәы нас шәаргьы ижәбоит, саргьы исымбои. Ауаҩы, Цезар уигьы нас дгениин. Уигьы дгениин, уи абри цәаҩала, нас аныхаԥааҩцәа дразҵаауан, егьиуан амацарԥацәагьы, аха уи еиҳа иритуалын, уи иӡбны иҟаиҵаз акы акәын, абри икәша-мыкәша иҟоу агәра ргарц акәымзар, егьыс уаҩык иаҳасабала абри иныруаз, ицәаныррала акәын иҟаиҵоз зегьы зыҟоз, ус анцәа дишеит уи ила. Аха нас иқәҿио ианалага, нас анцәа сара соуп, хахь аӡәгьы дыҟаӡам, са соуп иҟоу ҳәа аҿынӡа днеит. Нас уи зегьы ирыхьуа, ачынуаа зегьы ирыхьуп уи. Нас аҟәага аақәнарган, аҟәага аақәнарган, абри дуӡӡа ҳәа зегьы ирыԥхьаӡоз адуӡӡа ҳәа иаргьы иҽырзажәны игылаз даныршь, абри даҟархеит, ҳазегьы ҳаҟархеит кьамшәышәӡа. Убри адекорациа Баҭал Џьопуа иҟаиҵеит, Ақаҩбеи иареи убри ибзианы иҟарҵаз, ҳахь икнаҳауп абри аҽеимаа асахьа змоу аспектакль ахьынӡацо. Нас уи ани Шекспир иҿы ихаблак иҟоуп. Мчык шыҟоу, ҳара ҳаиҳазымчу мчык шыҟоу. Уи ихаҿсахьа ҳамбацт, ҳара анцәа ихьӡ ҳҳәеит шьоук, Христос рҳәеит шьоукы, егьи хьӡык-хьӡык арҭахыз еикоуп, ҳара иҳаиҳау мчык шыҟоу. Аангылашьа ҳанақәымшәалак, зегь ҳҭыԥ ҳшықәнаҵо. Цәгьала ибзианы иӡбуп. Нас убри аҵыхәтәан, нас Цезар абас уаҳа аангылашьа анимоу, анцәагьы дыҟаӡам, сара исҳәо анцәа, са сынцәоуп аниҳәа, нас арыцҳара аибашьраҿы икылнагеит, иара дыршьит, ианеибафа, нас амни хахь икнаҳаз алашарақәа Баҭал цәгьала ибзианы иҟаиҵеит. Ижжаӡа алашарақәа акын, ҳаззегь ҳаиҟарнатәит, ҳаззегь ҳаиҟарнатәит, нас ашьшьаҳәа иԥсы ааҭалан алашә ҳаԥхьа днагылан, шәаала ҿыц ҳаиҭалагап аԥсҭазаара ҳәа, алашә ҳаԥхьа дгыланы, ҳаргьы ҳҩагыланы ҳишьҭаланы, убасоуп ишынҵәаз аспектакль. Уи аспектакль Урыстәылантәи иаахәаԥшыз Римас Туманис, уи адунеи зегьы еицырдыруаз ақаҩба иҩыза иакәын, убри дааины данахәаԥш, иреиҳау спектакль сымбаӡацт ҳәа. Иашаны. Аиеи, аха усҟан агастрольқәа раҟаҵара цәгьан, егьин, нас уи спектакль дуун, са сшыхәмарыз баҟәыҵ, аха ақаҩбеи Баҭали русеицура убра акраҵанакуеит. Аспектакль асахьаҭыхҩы, нас алашарагьы ҟазҵо, изыӡбо арежиссиори абри асценатә ԥсҭазаара ахаҿсахьа, аобраз ахаҿсахьа баны аԥсы ҭаларатә даҽа дунеик анаԥырҵо, убри итәоу аналанахалак, абри ауп разҟыс иҟоу актиоризгьы, арежиссиоризгьы. Уи са сгәаныла ақаҩба имаҷымкәа иқәҿиеит, нас сахьаҭыхҩык иаҳасабала аспектакльқәа рзыҳәан Баҭал иеиԥш иҟоу Аԥсны акәым, Аԥсанҭыҵгьы имаҷуп. Баҭал уи аԥсуара бзиа, иани иаби рҿы ус ҟамлар ҟаломызт. Уара Шекспир ду уаҳа уиднагалама? Мамоу, Шекспир, мамоу. Аҳмыҭбеи Чачба ироль зеиԥшрази? Аҳмыҭбеи Чачба, уи уажәы аҭоурых зегьы салагом, иара нас уи АДСМ даарган усҟан, абри 80-тәи ашықәсқәа рынҵәамҭазоуп, абри Брежнев «Малая земля» ҳәа адгьыл маҷ ҳаиҭаган егьины, абри иқәиргылан иара, усҟан Брежнев дзырҽхәаз зегьы фырхацәамхози Советский Союз, нас Алықьса Аргәын иӡбахә аниаҳа, абри ау, абри Ацынҵәарах иаҳҭар иқәиргылоит иҳәан, даарган, абри Ацынҵәарах ирҭеит иқәиргыларц азыҳәан. Асценаригьы, абри асценатә вариант, аспектакль алухратәи иара иоуп иҟазҵаз. Уи асовет ҳәынҭқарра ихабалак ус иҟан, ҳара аҵара анаҳҵоз, Қарҭ ҳара апедагогцәа иҳамаз, арҵаҩцәа иҳамаз, иреиӷьӡаз абри алитература адунеи аҿы иҟоу асахьаҭыхра, амузыка, уи ҳалаараӡаҵәҟьеит. Нас уажәы Ацынҵәарах абри аԥсуаа, нас уи закәу сеиҭасҳәом. Уи АДСМ-тә абри Брежнев итәы ықәзыргылаз дааганы, абни аполитика, апропагандагьы хәыҷык исгәамԥхаз, сыстәала, Аҳ Леуан ироль иаҩызоуп. Аиеи, схы мхаԥазарымзи, Баграт иҿы снеит, абыржәы абни ихы ҟәыд дтәан Баграт. Снеин, ашә сшылатәаз ибан, иҟоуҵои ҳәа, аказы сааит сҳәеит, нас изеиҭасҳәеит. Сшәыҳәоит, сшәыкәыхшоуп, Баграт Уасил-иԥа, амни АДСМ-тәи Брежнев итәы ҟазҵаз ишәымҭан иқәиргыларыз Ацынҵәарах. Шәаргьы шәрыцҳауп, иара ҳҭоурыхгьы рыцҳауп. Ҳара ихәмарраны иҟоугьы, сара Ҳамыҭбеи ароль сырҭеит, ҳара ихәмарраны иҟоугьы ҳрыцҳауп. Избан, уара, избан? Иҳәан. Уи ахаан инырраны дыҟаӡам абра еиԥш шәара ижәҩаз. Уи нас иара аҵакала иааиҿкааны асценақәа ҟаиҵоит, ақәыргылашьа иқәиргылоит, аха амни ахьаа иаҵоу, шәара убри ароман аҿы ишәҳәаз, нас ҳара иаҳҳәарц иаҳҭаху, ҳауаажәлар рҿы инаҳгара иаҳҭаху, ахаан ихаҿгьы неиуам, игәаҿгьы неиуам, егьизыҟаҵом. Ассир соуҳәт, ассир соуҳәт, егьи, нас аҭел дасын, аха, ну, уи адоговор аԥара иаҳҭахьеит, адоговор егьи рҳәан, ҳахәмарит, уигьы нас афилармониаҿ ҩынтә апремиера ҳахәмарит, нас Мықә ашҭа ҳахәмарит, нас Лыхнашҭагьы ҳахәмарит. Акызаҵәык сыхәмарцыԥхьаӡа, убра монолог дуӡӡа, иара Ҳамыҭбеи амонолог, амни иан иԥсы иԥсхьоу аӡә иеиԥш лацалара лыманы дааны данылҵәо ашьҭахь амонолог ииҳәо, абарҭ Ҳаџьы Бырзықьгьы аубыхцәагьы инҳзеилымкаа ҳақәҵны ҳанца, адгьыл ныжьны ҳанца, арахь уаҳа хьаҵшьа ҳмоур ҟалоит. Ицоз зегь ус ргәы иаанагоз, уажәы аамҭала ҳцоит, нас ҳаауеит ҳәа ргәы иаанамгози? Егьа исиашамзаргьы, иагьа агьама амамзаргьы, аффы игозаргьы, абыржә сара исҳәо, аха абыржәы аурысқәа дареи ҳареи џьара бызшәак ԥшааны, еинаалашьак ԥшааны абра ҳанаанымха, уахь ицар арахь сӡааӡом, ҳмилаҭ Аԥсны уаҳа аанхашьа аиуӡом, аубыхцәагьы абри еилыркаароуп ҳәа монолог дуӡӡа иҳәоит, цәгьала имонолог дууп. Убри даара исцәыцәгьан, убри анысҳәоз, иазыӡырҩуашәа збон, аха зегь акоуп, иара аспектакль ахаҭа Ароль ду ухәмаруа, ароль хәыҷы ухәмаруама, аспектакль арежиссиор, амузыка, асвет, асахьаҭыхҩы рыла иӡбны, амни иара аԥсҭазаара ирӡбаз уашьҭахь иануҵагылоу, даҽакуп уи, уи насыԥуп. Абри уашьҭахь убри зегь ӡбымкәа ус ҽналажь-аалажьны егьины. Кьасоу, ухаҵкы, убасҟан, нас, ҳара ҳнеиуеит аспектакль иаҳамбац, иаҳзымдыруа дунеик ҳалаԥшырц азыҳәан. Уара актиор иудыруеит алашара закәу, арежиссиор иажәа закәу, асцена, асценографиа закәу, зегь удыруеит. Убарҭ зегьы зны угәы иахәоит, зны угәы иахәаӡом, ҳәарада, асценахь уанцәырҵ, убысҟан раԥхьаӡа иубози узызхәыцуази? Ишԥаҟоу? Уи, асценахь аҭакԥхықәратәы еилыскааит. Иугәаԥха-иугәамԥхагьы уцәырҵра аамҭа анааи, уцәырҵуеит, иҟоу уҽалагӡаны, иҟоу уҽалаӡҩны, иахынӡоу уԥсҭазаара ақәҵаны, уӷьаҵәыӷьаҵәуа акәымкәа, урыцҳахәхо, уҟыжмыжуа акәымкәа, аҟазара, атеатртә ҟазара асценаҿ ахаҿсахьа аныҟоуҵо, егьеитрак иагьызаргьы, аԥсра иазкызар, агәаҟра иазкызаргьы, зегь акоуп, дымгәаҟӡакәа ахәаԥшҩы, уара умгәаҟкәа иҟоуҵароуп. Дымгәаҟӡакәа ахәаԥшҩы идикыларатә, ицәаныррахь, ицәаныррақәа рыхшыҩ ахь илбааигаратәы ианыҟало, уара ухы уақәиҭны, ҟазарак аҳасабала, абри абасоуп ҳәа ианидугыло. Ус уҵәыуаны уӷьазыӷьазо. Актиор асцена дықәгылан ахәаԥшҩы изыҳәан, арежиссиор убас иҟаиҵоит, арахә, арахә ҳәа иоуҳәоит итәоу ахәаԥшҩы. Арахь реид ҳәа шьоукы рылоуп, арахь убри зегьы-зегьы убас еиԥш ицәырыргоит, уара уахьтәоу ухы ԥхоушьо. Уи бзиоума? Мамоу, мамоу. Уи нас ишеибарку, са стәала зынӡа имарианы ишеибарку убасҳәап. Аспектакль ианалаго, абранӡа ианааи, иналаго инаркны. Нас аҟыԥҳәа. Абра ианааи, ашәац анакуа еиԥш. Ашәац анакуа еиԥш, абыржә бареи сареи ҳшеицәажәо, абыржәы, ну, бара нас уажәы ари ара аҭыхра иазкуп, егьуп, ибгәамԥхозаргьы бысзыӡырҩуеит, аха зегь акоуп, исҳәо бхаҿы, бгәаҿы имнеир, сзыӡырҩра баҟәыҵуа. Уи аҟаҵараз аспектакль ахинакра аҵыхәанӡа изыӡбо, ицызӡбо зегь идкыланы абри асаби даниуеиԥш, ианиуеиԥш иналагоит, нас уаманы ицо, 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 аҵыхәтәан иахьиҭаху аннеиглак, уаргьы уфгәышьа ҳәа. Аспектакль уажә сара уажәы ус имодахеит, уажәшьҭа, уажә сара аспектакльқәа рахь аныҟәара саҟәыҵит, избан акәзар, азал аҿы итәоу зегьы ртелефонқәа кны итәоуп. Ицәажәоит. Аспектакль захьӡу атеатр аҿы ус утәаны уанцәажәо, ателефон уанахәаԥш, ну, нас игыланы браво ҳәа рнапы инырҟьоит, ианҵәалак ус ҟаҵатәуп азыҳәан. Даҽа ԥсҭазаарак, амнантә иааиуа абрагьы, абарҭ анеибамба, абарҭ анеизымеицәажәа, башоуп. Уи нас есымша ицәгьоуп, иашазы, уи нас арежиссиорцәа дуцәа ирҳәон, уи Петербург иоума, Стрелер иоума, Товстоногов иоума, Ефрос иоума, когда в зрительном зале шуршат шоколадные бумаги, люди когда шушукают, я, говорит, снимаю спектакль. Абас ҟаҵаны дахәаԥшуазароуп уаҩы аспектакль. Ашана, ашана еиԥш иҟазароуп аспектакль. Уи аҟаҵара зегьы ирылшаӡом, ҳәара аҭахума? Зегьы ирылшаӡом, аха ишԥаҟауҵари, уи нас имариаӡам, имариаҵәҟьаӡам. Уколлегацәеи уареи шәышԥеицыхәмаруеи сценак аҿы? Аспектакль азыҳәан иӡбо асценаҿ аԥсҭазаара ҳанагәылала, арепетициа инаркны, аԥхьа инаркны, ҳареи ҳареи мызкы ҩымз роума, хымз роума арепетициа ҳахьынӡаҿу, ҳареи ҳареи убри аԥсҭазаара иҟаҳҵар иаҳҭаху аҿы убра ҳаилибакааратәы. Ҳаилибакааратәы, нас анырра, цәаныррала ҳаилибакааратәы, хшыҩлагьы цәанырралагьы ҳаилибакааратә ҳаныҟалалак, иаҳхәмаруа хазызаргьы, ҳашьҭыбжь хазызаргьы, ҳазлацәажәо хазызаргьы, иаку аԥсҭазаара ахылҵуеит зегьы рзыҳәан. Уи аус утәуп, уахгьы-ҽынгьы аус утәуп. Атеатр уажәы исҳәарц иԥшӡахома, имариашәа иҟалеит зегьы, асвет, алҩа, амузыкагьы, гәыр-гәыр-гәыр-гәыр ҳәагьы, Ани аҩныҵҟатәи аԥсҭазаара абас уааннакылан, нас гәыр-гәыр-гәыр ҳәа уаманы ицо ианырзыҟамҵалак, нас абанс, абас, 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 нас ус иҟоугәышьоуп, уи аԥсҭазаароуп. Аха зегьы аҽыԥсахуеит, иҟауҵеи. Иҟоума аспектакль уанықәмарлак ашьҭахь апремиераҿ акыраамҭа уа узмышьҭуа ароль ма аспектакль узгәылазхало? Уажәы, абыржәы иаҳҳәап, абри Валери Мхалаԥ иқәыргыламҭа, Шьапыла. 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 Сыхәмарцыԥхьаӡа сааҭк иазынаԥшуа уа сахьтәоу саҟазар сҭахуп. Убриаҟара, убриаҟара, уазыԥшума ани, убриаҟара адәыӷба уазыԥшума? Ии. Уазыԥшыму? Убриаҟара ҭагылазаашьа бзиоу хшыҩлагьы, ҩнуҵҟалагьы, убри аҩыза аспектакль, убри аҩыза ахаҿсахьа ашьҭахь, убри аҩыза аспектакль ҭынчӡа уи дуԥырхагамхо унтәо, еиҳау насыԥ ыҟаӡам актиор изы. Ара уажәы амни аҩыза сыхәмарын, нас ҟыр-ҟыр-ҟыр-ҟыр ҳәа, нас ҳәа акәымкәа, умакала, умакала, уажәтәи исхәмарқәа рҿы уажә иаҳҳәап, Мадина иқәлыргылеит Асду аспектакль, уи нас Асду аспектакль алхра мариаӡам. Уи мариаӡам зынӡа. Асценари зҩызгьы нас уи асценатә вариант ҟалҵеит, аспектакль, апиеса алхра цәгьоуп, уи аҩыза ароман ду егьу, аха уа сара монолог сзыԥхьо, Гогәуа имонолог. Гогәуа имонолог сзыԥхьо, зыуаажәлари зыԥсадгьыли ачыни аԥареи азы, ачын аурысқәа рахь аԥсуа нхацәа, аԥсуа қыҭақәа аурысқәа ааины шәыршьоит ҳәа илбааганы аҭырқәа иӷба иақәыртәаны аҭырқәа аԥара имырхуан, нас ара игылаз аурыс ар агенералцәа ашәҟәы рымырхуан, ақьаад ҩы император иахь ачын сиҭааит ҳәа. Усҟан сара абри Гогәуа абри саныхәмар ҿыц ианаатәоуп. Уи аԥареи ачыни рзыҳәан ууаажәларгьы уԥсадгьылгьы аҭира еснагь уи уажәгьы ҿыц ииит, аха еснагь иҟазаарын. Рыцҳара дууп амилаҭ хәыҷқәа ҳзыҳәан. Зегь реиҳа имариоуп аԥсадгьылгьы аԥара рҳара. Уи ҳа ҳҿы мацара акәӡам ихыҟоу, уи Руслан Гәажәба жәантә имҳәахьеит, Палестина ианырҭеи рыԥсадгьыл уажәы ихкылнага збоит. Аха ус иагаҟазаргьы, убри ихықәларгылаз сара даара иҭабуп ҳәа ласҳәоит. Саргьы зны слакҩакуа сыҟан, аха ҽазны иааины амни амонолог, ҩыџьара дтәамзаргьы амни Анча Алма имонолог. Уаԥхьар уҭахуп. Самԥхьар сҭахуп, зегьы аҳәоит, зегьы аҳәоит, нас адгьыл аԥсуаа ахәырҵәаны Ҭырқәтәылаҟа иҭаны дгьежьны дааны агырцәа ааргон, индырхон аԥсуаа рҭыԥаҿ, агырцәа иҳамаҵ руеит, аԥара ҳарҭоит ҳәа. Усҟангьы иҳахьызоуп. Уи уажә нас зегьы-зегьы еилкаауп, уи аурыс империа иҳазнауз, аха аԥсуаа ҭауади-аамсҭеи усҟан рыжәлақәа салацәажәом, уи са исусым. Абри Аҟәа ианааи амшын анроу аурысқәа, нас Дали Ҵабали, уи нас урҭ сҽалазгылар сҭахым, аха Алиоша зынӡа иаартыҵәҟьаны иҩит. Алиошагьы иҵәахӡомызт. Иара есымша иаартны дыҩуан, ишудыру еиԥш, аҽыкәаҳаҿы уи зынӡа. Нас, аҽыкәаҳаҿы. Уара алитература даара интерес иумоу, уажәы уахь сиасыр сҭахӡам, аха убарҭқәа зегьы еилуԥшаауеит, еилуқәшәоит, убарҭ урышьҭоуп есымша. Аиаша басҳәап, сара Алиоша ақыҭаҿ саныҟаз, Алиоша итәы иааҭыҵуаз зегьы, Алиоша идагьы саԥхьон. Алашара, Алиоша итәы сызмыԥхьац акы ыҟоуп ҳәа саҟам. Уи уажә саланагылар сҭахым, шаҟа дузааигәахеит, дузгәамҭеит ҳәа. Амни ауасақәа реиԥш абас абанҭ аԥсшьацәа ннеиуа, иӷрысны дрымбаӡыкәа, иӷрысны инцогьы мчыбжьык, мчыбжьык убри ала, убри акәын сзызхәыцуаз мчыбжьык. Уи ани Асду Уара мацара акино еиԥш асцена нас иубоит, ҳәарада. Нас ирымҳәо Алиоша уажәы итәы, Алиоша иаԥхьара цәгьоуп рҳәоит, Алиоша иаԥхьара цәгьаӡам. Алиоша иаҟара ԥсышәала, гәынхәҵысҭала, абри укатеиқәа зегьы урҳәарах уӷрыхны, аха уи аԥсуа бызшәа иуныруазароуп, иудыруазароуп, нас бзиа иубозароуп, иуҭахызароуп. Ԥсыуалагьы ухәыцуазароуп, убри ԥсыуала зегьы ухәыцуазароуп, конечно. Уара ишуҳәаз еиԥш. Ԥсыуала умхәыцуазар, Алиоша итәы аԥхьара цәгьоуп. Амни Лиоша ииҩуа асиужет аҵакы, ана дцан, ана даан, ари ҟаиҵан, егьин ҳәа уаԥхьа уалагар, уи иагьаҵанакӡом. Алиоша цәаҳәацыԥхьаӡа иԥыхьагьы цәаҳәацыԥхьаӡа Алиоша иааиуа цәаҳәак, ҩымҭак иаисуеит сахьаркыра бызшәала, сахьаркыра ныррала. Ус баша цәаҳәак, ажәак Алиоша ахаан имҩаӡеит. Уи аҟазара злоу, изҩуа зегьы усоуп ишырыҩуа. Уи Алиоша имаӡам, аха Алиоша ибызшәа, абни уажәы, абни Алма ибызшәа исҳәо, убри исҳәо аҭагылазаашьа. Аԥынгыла имаӡам иара даныҩуа, дхьаԥш-кәаԥшуа акәымкәа. Дхаҵоуп. Данхәыцуагьы аԥынгыла имаӡам. Ахаҵара зегьы акалашәа еилыркаауеит, аха Алиоша ԥсуа хаҵа. Ахаҵара уи нас, аибашьра ахаҵара, афырхаҵара ыҟоуп, агьуп, ахаҵара ми дхаҵоуп, агьуп рҳәоит, аха Алиоша иара инапы злакыз аҿы, Алиоша ҳара аԥсуаа ҳзыҳәан ҳзакәу, иҳагу, иҳабзоу, иҳазлеиқәхаша Алиоша ишцәыригаз еиԥш, угәы ҿнакаауа аҿынӡа ус имариаӡам. Уи ус ацынҵәарахгьы Фазиль иоума, егьи Маршьан иоума. Уара ухәмарит Махаз. Убри убасҟак иаԥсуан, убри убасҟак аԥсуара иалхын, убри убасҟак иуқәманшәалахеит. Уара ушԥахәаԥшуеи? Уи зыбзоуроу Валери Михайлович иоуп, иара Фазиль уи иҩымҭақәа зегьы Убри ак ада сара Фазиль итәы иқәдыргыло акгьы сгәам, доурысума, датәым ҳәынҭқарроума, убри бзиан аԥсуаа. Убри, нас аурысқәагьы иқәдыргылахьеит, аха иамуӡеит. Абри аспектакль уажәы Москва абри аибашьра анцоз, аибашьра шцоз ҳара, Валери Михайлович Москва гастроль на Малой Бронне ҳәа Ефрос дахьиз, дахьааӡаз убра ҳахәмаруан абри Махазгьы, Киодинский перепалка аибашьра анцоз. Фазильгьы даҟан, Фазиль. Ахаан исхашҭуам, ҳахәмарны ҳаналга, иҳадилыҳәҳәаз дылбааит, абас иҿкәкәа илаӷырӡқәа. Фазиль. Да. Сара сҩымҭақәа акиноуаҿгьы, атеатр аҿгьы иҟарҵахьоу ари еиӷьу аӡәгьы иҟаимҵаӡацт. Ну, Убас иалҵит. Ахьаа, аԥсуаа рхьаа, аԥсуаа рыбзиабара, зегьы-зегь, нас аԥсуаа рпатуқәҵара, аԥсуаа абри чувство такта рымҳәои, абри рҽцәырымгаӡакәа, рҽцәырымгацәаӡакәа иҩнуҵҟала иныҟәарго рҵас ҷыдарақәа. Ну, иара иҩымҭақәа рҿы иҟоуп ихаблеи. Ара уажәы иара аниҩыз, убри ианиҩыз «Юность» ауп ҳәа сыҟоуп инанырҵа, Қарҭаа акритикцәа тәыла дырбгеит, ари дмусульмануп, аҳәызба ла иԥҳацәа ирызныҟәоз ихы хиҵәеит, ари укьыԥхьыр ҟалаӡом, иамхтәуп ҳәа акаамеҭ рҩит усҟан Фазиль изы. Фазиль изы. Абри аспектакль Европа ҳахәмарит иреиӷьӡоу афестивальқәа рҿы. Белоруссиа ҳахәмарит, Москва, Санкт-Петербург, Урыстәыла, Украина. Ҳахьнеилак еиԥш зегьы абри аспектакль шрыдыркылоз уи хазы-хазы еиҭаҳәатәуп. Уажәы Сибиу ҳаныхәмаруаз, Сибиу Европатәи культуратә центр ҳәа ақалақь арҭон, уи нас жәытәӡатәу Византиацәа нхазоуп, Европа иреиӷьӡоу атеатрқәа рзы ҳаргьы ҳаԥхьаны ҳарган, убра ҳахәмаруан. Ҳара ҳахәмаруанӡа шьыбжьонӡа Англиа ҳахәмаруан, Англиантәи атеатр хәымҽхан ҳа ҳахәмарит, абри ҳахәмарны ҳаналга, еиҭасҳәахьеит убригьы. Нас уа афестиваль ахьыҟоу, нас абри адәаҿы апиво ааргоит, егьиуеит, уа 3000-ҩык, 500. Ҳахәмарны ҳҽеилахан ҳнеиаанӡа абри иҳахәаԥшуаз зегь уахь имнеи, ҳнеиуа ҳаналага, абанҭ зегь абас иаартны амҩа ҳаҭаны еинырҟьон. 5 минуҭк роуп, уа Европа атеатрқәа, 83 театр ыҟан, Америка инаркны, 5 минуҭк роуп атеатр арежиссиор аинтервиу, инеиҳаха 7 минуҭк. Иара ҳазгаз апродиусер, уи уаанӡа Махаз ибахьан, Белоруссиа, уантәоуп ҳшигаз, Валери Михаил-иԥа, иахьынӡашәҭаху дшәырцәажәа, ишәҭаху изыжәу, амала абри аҩыза аспектакль злаҟаиҵо еилыскааратәы ишәырҳәа ҳәа. 24 минуҭ аинтервиу имырхит. Уигьы ҳкьыԥхьит усҟан. Сара убри есымша схаҿы иҟоуп, иара аб иусқәа нагӡаны абахҭахь данцо, амҩа данықәло. Убри убасҟак, убри иаҟаҵәҟьазшәа убыс сыҟоуп. Уи уажәы иара аԥсуарагьы анцәа иумырӡын аԥсуара ыӡӡом, аха Ами Алықьса ишаҳҳәаз еиԥш, аԥсуа хаҵа даҽакала хымҩаԥгашьа имаӡамызт. Аха шаҟа Фазиль уи изааиуаз зегьы, абри аԥсуаа ҷыдарақәа, аԥсуа рҵас ҷыдарақәа зегьы. Адунеи ҳазлареиԥшым рацәоуп, ауаҩытәыҩса иԥсҭазаара зегьы еиԥшуп, аха аҷыдарақәа иҳамоу зегьы убриаҟара адунеиаҿ ицәырганы иҟаиҵеит, иџьоушьаратәы. Даҽакала Махаз хымҩаԥгашьа имаӡамызт. Уара исықәымҿиеит ҳәа иуԥхьаӡо, мамзаргьы даара исықәҿиеит ҳәа, уара бзиа иубақәа еилыскааит, ароль дуқәа ртәы еилыскааит, аха аҳәап, угәаҵа иҭаҵәахны акыр умоума ус? Исықәымҿиаз ак басҳәоит, убри сара зны саԥхьахьан, аха нас сеиҭаԥхьеит, Гамсахурдиа «Амза амҵарсра». «Амза амҵарсра», сара Ҭарашь. Сара аԥсуаа ирасҳәап, есымша аԥсуаа ашәҟәыҩҩцәагьы Аԥсны иазкны аԥсуаа рхаҵара, аԥсуаа рдоуҳа, аԥсуаа абри ажәҩан ахь, арцәаныррақәа абри ажәҩан ахь, аромантизм захьӡу егьу, убраҟара иуаа дуқәаны иааирԥшит иара Константин Гамсахурдиа. Аԥсуаа рзы иреиӷьу, зыҩхьоу дмаҷуп. Абри иқәиргыларазы дааргеит, ҳпедагог иакәын, аха даара иара аспектакльгьы изыҟамҵеит, убриаҟара џьабаа збеит, убриаҟара абри нбанҵәо ҳәа сыԥсы маҷханы, нас иара аҩымҭа иаӷраз, иара иҟаиҵази, ари сфырхаҵа ииҳәози иаҳзеидымкылеит, аспектакль ҳзыҟамҵеит. Аспектакль, ани ароман романуп, аспектакль уи зегьы ирдыруеит, нас аспектакль уи асценатә рҿиамҭоуп, иара ахатә аԥсҭазаара, иара ахатә гьама аманы, ихатә сахьа ааркра иалымҵит. Убри санхәыцуа, уажә бара бызҵаарадагьы, убри зегь реиҳа иара абыржәгьы саназхәыцуа, сабаланагалоз ҳәа. Ус сыԥсҭазаароуми? Даҽакы еилыскааит уи, издыруеит иаҵанакуа. Егьи, нас, урольқәа зегьы бзиа ишубо сдыруеит, нас, аха абри уԥсҭазаара уаназхәыцуа, 50 шықәса ҳәа сызҿыз, сара сроль насыгӡеит ҳәа узызхәыцуа иарбану? Аԥсҭазаараҿы абри сактиорхеит ҳәа уаназхәыцуа зегьы ааидкыланы. Ус, хазы иҟаӡам, усоума? Уи абри нас аҵыхәтәанҵәҟьа сандәықәло, џьара ак сҳәар ҟалап акәымзар. Уажәы макьана, макьана. Ус азеиԥш, рызынтәыкгьы. Сара уи, иаҳҳәап, уажәы «Ашәқәа зегьы анаартуа» Анзор ипиеса иалхны Митиа Кәартаа иқәиргылеит абри амҳаџьырра иазкыз. Усҟан аурыс генерал ироль схәмаруан. Мазеев, Мазеев иоума, ара, исгәалашәом, цқьа акәзар усуп ҳәа соуп. Убри аурыс генерал сара ишыҟасҵоз абри, иатәамбаӡакәа дара ӷрысны дышцоз, Минадори, Аазизи, Леуеи, нас иара иахәаԥшуаз зегьы убас иргәаԥхон, убри убас исықәманшәаланы убас иҟасҵон, уара абасҵәҟьа, абри абас ибзиа иҟасҵозар, са схаҭагьы абас сыҟоума ҳәа ухәыцуан. Ари Тартюф акәушәа збаҵәҟьон сара. Аиеи, уи хазы уара урҭ адуқәагьы урыхьӡеит, ҳәарада, урыцхәмаруан. Ааи. Ну, сара ибзиаӡаны сызхәмарыз Шәарах Ԥачалиеи Минадора Зыхәԥҳаи абри «Ауардын хышәҭаанӡа» ҳәа Иоселиани ипиеса, ибызшәала ипиеса бзиан. Коӷониа-ԥҳагьы Ааи, Еҭери, сара ароль аминистр сыхәмаруан, Қарҭгьы ианалацәажәоз, абри шәминистр дыбзиоуп, иуп ҳәа сдырҽхәеит. Даара испектакль бзиан. Дара абарҭ ажәытә ашкол, абри дара ажәытә ашкол, урҭ асценаҿ рыԥсҭазаара. Абри Шәарах атекст, абри атекст уамак иҵаӡомызт. Аха ами ихәмаруа имдыруази, ихәмаруа идыруан. Абыржә Нура асуфлиор даԥхьар акәын. Амни асуфлиор ҩба-хԥа минуҭ илхашҭыргьы, иара амни дыхәмарышәа убас иҟаиҵон, игәра гон абри паузоушәа. Урҭ мастерцәан. Урҭ Нура, ажәак уасҳәар сҭахуп, иудыруазарц азыҳәан, Нура, ҳара ателехәаԥшраҿы ус ҳацлон, ҳашԥа, зны ус салҳәеит, Шәарах, лҳәеит, асуфлиор ида дахәаӡомызт, лҳәеит, ҽнак исхашҭны сааит, лҳәеит, аха уажә исхашҭит ҳәа иасҳәан, аспектакль хыбгалоит, дзыхәмарӡом, лҳәеит. Снатәан ус сҳәоит, лҳәеит, ак сҳәошәа, ирду быбжьы Нура ҳәа иҳәоит, аха иара ихаҭа иҳәон, лҳәеит, абри дышлыхәаԥшуаз мацара убыс дыхәмарит. Агьыс сара сыԥсҭазаараҿы Азизи сареи ирласны иқәыргеит иара Дюрренматт ипиеса аҳкәажә ԥҳәыс лаара Визит Старый даме, ҽаӡәы испектакль ибзианы ақыҩбра ҟаиҵан Аазиз, ихадароу ароль дыхәмаруан, Аазиз сицхәмарит. Лео абри раԥхьатәи Валери Мхаев испектакль Брисбентәи емигрант, убра дыхәмаруан, нас сара игәы нырахәымха садысԥсахыр акәхеит, аха уи инсирбоз ишыҟаҵатәыз. Уи убри ҭыхны исымазар адунеиаҿ, аиаша басҳәап, ишуирбо. Ну, уи абри Лео данцәажәо, абри ахра ҵысны, абас иугәыдланы, иулаланы, уарԥхома, уархьшәашәома, иҟамзи, абас мч дуӡӡа, амч дура, амч дура, амчхара дура, амчхара дура. Нас уи нас рыԥсҭазаара, уаҩытәыҩса иԥсҭазаараҿы иҟамло егьыҟаӡам, аха игханы ирыхьума, анс ак ҟалама уҳәан-сҳәан, изыхҟьазаалак зегьы акоуп. Абарҭ зегьы агәамсамрақәа ирылҵны, шхацәази шҟаза дуцәази иаанхеит рызынтәык. Сара ус еилыскааит, Кьасоу Золотински-иԥа, уара атеатр аҩныҵҟагьы уашьҭоуп абри аменталитет ҳәа изышьҭоу амца ду, абри ахымца ду аԥсуа жәлар ирымаз, убри уҭахуп, еилыскааит, дара убри уашьҭоуп, иубоит, убри ухәоит, усоума? Убри ҳамышьҭалар, убри ҳамԥшаалар, уажә ҳазлаҭагылоу аамҭа уи са сеиҳа шәа ижәдыруеит. Абас ауаҩытәыҩса иԥсҭазаара нас уи ажәҩан шыжәҩану иҟоуп, аԥсабара шыԥсабароу иҟоуп, егьиуп, аха ари аҩныҵҟа ҳара ҳазынтәыкгьы ҳаибакеибафуа, ҳныҟәгара ани, абри, егьи, уажә ус рҳәоит, амилаҭ зҵаара ирласны ииасуеит, ажәларақәа рызҵаара иҟалогьы абри, даҽа, нас уажә глобальный ҳәа ак цәырыргеит, егьит, абри, егьи рҳәеит, аха зегь акоуп, ҳара 1000 шықәсала милаҭк иаҳасабала ҳаиқәзырхаз убри адоуҳа аменталитет, аԥсуа ҵас шьҭрала, дацла, ԥашәла иунырыр, убри унырратә ианыҟауҵа, са исҳәахьеит, нас англыз бызшәагьы уцәажәа, агыршәалагьы уцәажәа, ақырҭшәалагьы уцәажәа, аха абри, уажәы Баграт иажәеинраала Ҷлоу банаԥхьо базхәыц, изакәытә гәыблыроу иаҵоу, абни амни аменталитет иаҵоу, амни аамҭа шьҭа, амни аамҭа шьҭа, уажә даҽакы синагар ҳәа сшәоит, аԥсуаа са саныхәыҷыз сагьхәыҷӡамызт уара, аҩбатәи ажәлар рныҳәаҿа ашьҭахь ажьрацәа рныҳәаҿа ркуан. Ажьрацәа рымҭашьҭала еибаркра. Адунеи зегь амаазҭ уажәы, аӡәгьы дсырҟәышыр сҭахӡам, аха англичанцәа роума, ауриацәа роума, адунеи зегь амаазҭ уажәы, ҳазынтәыкгьы абри аферма ишҳҭакны ҳҟазҵар зҭаху зегь 1000 шықәсала излеибарку мҭашьҭалоуп. Рымҭа, рышьҭа, рыжәла, рымҭа, рышьҭа, умҭа шьҭа умныруазар, аџьыпгьы умаз, ачынгьы умаз, егьи сеидыруама, агостиницагьы умаз, иуҭаху шәҵи ушәых абри аԥсҭазаараҿы, умҭа шьҭа ушԥсыуоу умныруазар, убызшәа умныруазар, ну, аԥсы хьшәашәа. Уԥсы ҭоуп, нас, ауаа рацәаны иҟоуп, уаргьы уԥсы ҭоуп. Убри ҳцәымӡроуп, убри ҳашьҭазароуп. Уи ахәыҷбаҳчақәа рҿы иԥшаатәуп, аҩнаҭа иԥшаатәуп, ашколқәа рҿы иԥшаатәуп. Убри, нас, убри абарҭқәа иҟанаҵ роума, ҳаҟазаап. Кьасоу, уара актиор мацара узымхаӡакәа, уара удепутатын, уара уминистрын, жәлар рартист, уи нас уиоуп, аха агазеҭқәа ҭужьуан, узлахәу апроектқәа рацәоуп, узыргәаҟқәо убарҭ роума? Бызхәыц, шәеиԥш. Бызхәыц, сара убри аполитикатә ԥсҭазаарахь саниасуаз, уи афорум салан, егьи, аха саниасуаз, са сзықәшәаз, амаҵурақәа рҿы сзықәшәаз усҟан Аԥсны иахагылаз Владислав Арӡынба. Уи иныҟәигоз. Уи иныҟәигоз шаҟа иаԥсышәаз, абри ақыҭақәа рҿы аҭаца данарагагацәҟьалак еиҳабацәа неиуагьы, абри ԥхашьа-ԥхаҵагьы аҭацара, ну, ԥсышәала аҭацара ныҟәызго дымбахьеи? Убри аҭаца лыԥхашьа-ԥхаҵара, аҭакԥхықәра, абри зегь ныҟәигон, даныччома, данцәажәома, уи нас агьырахь ани аполитика атәы хазынаха. Ахынак аҵыхәанӡа дышԥсыуоу иныруан, иидыруаз ианыруан, иныҟәашьа иныруан, итәашьа ианыруан, игылашьа ианыруан, дзацәажәо ирныруан, изакәытә бызшәазаалак ирныруан. Закәытә насыԥыз усҟан сара сандепутатызгьы, санминистрызгьы, нас ицхырааҩсгьы сыҟан, Украинагьы хаҭарнакс сыҟан. Убри саналанагалакгьы, атеатри ауси ари еилоугӡоит ҳәа сеиҳәеит. Рыҩбагьы еилоугӡоит. Шәымҭак атеатр иаҭахыз исҳәахьеит, абри азин смыжьӡеит, аха убра сахьынӡаҟаз, убриаҟара сара аԥсҭазаара ани атеатр атәгьы, аха убриаҟара ари аԥсҭазаара ани алитература, адраматургиа, аспектакль, уи ҟазароуп. Аха ари аԥсҭазаараҵәҟьа, убри зегь зхылҵо, иахьа уаҵәы ауаа злагылоу, ҳа ҳазлагылаз аибашьра, ҳа ҳазлагылаз аблокада, абри зегь салахәны ицеихызгеит. Абри зегь исеилнаркааз акоуп. Ԥсҭабара ҟамлар ҟалаӡом, уршьыр ҳәа ушәозар, абгақәа урфар ҳәа ушәозар, аԥсҭаҟа умцароуп, аха уаԥсыуаны ухы уԥхьаӡозар, ушԥсуоу уара уҿы инанха, убри аԥареи ачыни азы ианумҭи, учынуаҩызаргьы ужәлар еиқәырхоит, уаргьы ухы еиқәырхоит. Уԥсҭазаарагьы аҵакы аанахәоит умаҭацәа рҿаԥхьа, уԥшәмаԥҳәыс лҿаԥхьа. Убри зегь реиҳа еилеиҵеит Арӡынба. Уанӡагь иҟан уи, Қьалышьбеи итәы ҳаҟәыҵп, нас Лакоба итәы, нас Баграт итәы, арҭ иныҟәыргоз, Борис Виктор итәы сҳәеит, нас Арӡынба данааи, абри зегь ҳазлеиқәдырхаз, зегьы-зегь ҟазҵаз саҭамымҵан, уахь сиасыр сҭахуп, ба балагаанӡа. Абри зегьы ҳалшаратә иҟазҵаз Дырмит Гәлиа иоуп. Дырмит Гәлиа иҟаиҵаз ауп аполитикцәагьы зхылҵыз. Самсон Ҷанба иоума, Оҭар Баслан иоума, урҭ еилабгаз Дырмит Гәлиа абри ҟаимҵазт, иахьа аҳәынҭқаррагьы ҳауамызт, Лакобагьы дҳауамызт, Арӡынбагьы дҳауамызт, Багратгьы дҳауамызт. Аума ҟаиҵеит Дырмит Гәлиа. Аума ҟаиҵеит уи, нас уи уажәы тема хазуп. Атеатр захьӡахугьы иламыс даара иҳаракын. Атеатр ҟазҵазгьы иара иоуп. Кьасоу Золотински-иԥа, ухаҵкы, уара узхылҵыз, уԥшәмагьы дыбжьамхар сҭахуп, Маиа Џьакарԥҳа, даара адырра змоу, даара аилкаа змоу ԥҳәысуп, насгьы лареи уареи шәеицыхәмаруеит. Убри анаҩс, уара уаб уаҩы ҳаракык, ԥшӡак иакәын рҳәеит, дзаа дуԥхеит, уигьы иахьа умамкәа иҟам. Уашьа Рудик сара дыздыруеит, ахәыҷы гәарҭак имоуп, иԥшәмаԥҳәыс дшаԥсыуамгьы аҷҷаҳәа аԥсшәа рҳәоит, издыруеит, дыҟоуп, зегьы иреиӷьугьы дыҟоуп рҳәеит уашьа, еиҭах иааркьаҿны иаҳзеиҭоуҳәар сҭахуп. Икьаҿӡаны сара ибасҳәоит, Баграт итәгьы Ҷлоу зысҳәаз, сара ԥсыла-гәыла, ԥхыӡырла Быршьоуп сахьыҟоу, сахьыҟазаалак. Абыржәы Сҭампыл сыҟан, сааит Ҭырқәтәылагьы, ԥхыӡырла атеатр аума, егьи акы саԥхьома, ԥхыӡк аазбеит Дәрыԥшьоуп, знык Дәрыԥшьоуп, сгәылацәа рҿоуп иахьыҟоу. Убри агәыблыра, убри сыцнаҵы, нас саҿҳәара ааиаанӡа, ну, ԥсыуак иаҳасабала сшеиқәхаз сдыруа, сиаӡаауазар акәхап. Егьыс сара саб уи нас ус иҟалеит, сабду иашьагьы иаргьы Ҭырқәтәыла ицеит. Амҳаџьыр ицеит, иахьнеиз ианахәаԥш, иргәамԥхеит. Уи нас аӡбахә, амҳаџьыр аӡбахә еиҭаҳҳәароу ҳәа ирҭахӡамызт. Амала иакуа ахәыҷқәа ԥсо ианалага, раҳәшьа хәыҷык дрыцын, дырцәԥсо ианалага, нас амни деиқәхаразы, нас ахәцәа хәыҷқәа аарымхоз иаԥшӡақәа, дрыманы ицеит. Сириантәи амал змаз аӡә дааин, абри дысгәаԥхеит, иақәнагогьы ҟәышь шәысҭоит, агәра шәсыргоит, абри маҵуҩыс акәымкәа, ԥшәымаԥҳәыс сыҩны дыҟазаауеит. Дсышәҭ иҳәан, ну, шаҟа ирцәыцәгьаз базхәыц, раҳәшьа дирҭеит, ашьҭахь излеилаҳкааз ала, ахәыхшара дылмоуит. Лара убри аҳҭынраҿы аӡә, ну, раԥхьа ҳауа нас ус иҟами, аҳәсақәа рацәаны иахьыҟоу, ахәыхшара дылмоуит, уаҳа хыӡ дылмоуит, ларгьы дыԥсит, иаргьы дыԥсит. Аха изхысҳәаауа, абни убри ироуаз аҟәрышьала Баҭым иааит, Баҭымынтә аҟәара иланыланы шьапыла Гәдоуҭа иааит. Аҟәара ианылан. Убри ауп ҳара Жәдәрԥшь инхо абиԥарақәа ҩба ҳаиқәзырхаз абарҭ, сабдугьы, иашьагьы иаргьы роуп. Саб, нас, аибашьра, аибашьра дцеит, уи иркьаҿны исҳәоит, нас дырхәит, абри, убригьы Баҭым ҳәааҿы акәын дахьеибашьуаз, ивакьыцқәа рхәын ибаауа ианалага, имӷьо ианалага, доурыжьын аҩныҟа даан, аԥсуа быргцәа ԥсуа хәшәла далдыргеит. Ԥсуа хәшәла далдыргеит, нас уаҳа дрымгаӡеит, дыргоит ҳалагозгьы дырхьчазар акәхап. Ну, иара итәала амал иман, 2-3 тонна аҩы ҟаиҵон, акаҷыҷ ашкәакәа еиқәаҵәа иалхны, ацха, тонки бжаки ацха, 2 тоннак ацха ҟаиҵон, аиҳәқәа абас еиқәыжьын данԥсуара. Аколхоз анааи, атрактор лықәырҵан, амни акаҷыҷ зегьы ирыцқьаны ачаи ларҵеит. Нас Дәрыԥшь аизара аныҟарҵа, Лакобагьы даннеи, дҩықәлан, Дыдырԥшь ныха дцан, ҭоуба шьҭеиҵеит. Сыршьозар сыршьаат, шәымҭак иадымхаргьы аколхоз ахь сшымнеиуа. Шәымҭак иадымхаргьы дымнеиӡеит. Икәша-мыкәша инхоз нас, амал змам азегьы амаҵура рмоуи ареволиуциа ашьҭахь егьиха. Убас иҟарҵеит, 15 трудодней ахьӡын, аштраф ишәон, шықәсык. Аџьамшқәа. Аиеи, уахь днеиӡомызт, ицәгьа рымҳәаӡеит. Акызаҵәык ҳара нас ирласны дыԥсит ажь шиҭаауаз. Арадуқәа, арадуқәа ажь рықәиҵон, араду амахә ӷаӷами, ажь цәгьала ибзиахон. Убри далҩрын, дԥыххаа сыцеит, дыԥсит, дшыхәыҷыз, 28 шықәса шылхыҵуаз, ԥшьҩык ахарцәарԥар лоут, аӡә дылԥсит, дылцәыԥсит, хҩык ҳлааӡеит. Хҩык ҳлааӡеит, сан Гәымԥҳауп. Шьана-иԥҳацәоуп, Гәымба Ҭамара. Ҳлааӡеит, лашьцәа аан дымцеит, егьит. Акызаҵәык сара, саб ус дысгәалашәоит ауп. Зны ижәны ақьаб ҟаҵаны даан аҽы дирхәмар, ихәда аҳамахә ахашәан данкаҳа, абри атапанча цырцырцыруа, атапанча иҟәашәӡа абни, абри атапанча иалихишьуада ҳәа стәаны абалкон ҳахықәтәаз. Иеи, убри сгәалашәоит. Зны аҽы ашьапы шичаԥоз, умааин, умааин иҳәа снеин иҵыгьны исысын, убас дарччеит сара, аҽыҵыгьны исысит. Изхысҳәаауа, нас, сара сан исзышьымҭан анцәа диҳәон, исыхәылбыҽхан анцәа диҳәон, уи ҳлааӡаҵәҟьоуп, ԥсуҵас, ԥсуҵас. Уи аџьабаагьы лбеит, патугьы лықәырҵон, илыцхрааит. Агәылацәа хәышықәса инеиҵаха, нас абри зегьы иҭнымхеи, аколхоз иҳамрымхӡеит. Арӡынба Грышьа ҳәа дыҟан, Дима Арӡынба иаб иоуп. Грышьа дымсааит ҳаиқәон ақыҭауаа зегьы. Абри саб данԥсы, Грышьа амаҵура зуз зегьы махәык иман даакылсын, Ҭамара бысҭак уи иҳәан, абысҭа луит, абри лхәыҷқәа лааӡароуп. Аревизиа ҳәа шәанаауа, заанҵа уаҩы даашәышьҭуеит, лыхәҭқәа лыжәқәа лҵәахоит. Лыдгьылқәа иаанхаз акымзак лымшәхӡом, амала ажра ҳәа ааҟалҵоит, инаажәгәа, ари аҳәынҭқарра иатәуп шәҳәоит, шәа шәакьысӡом, лырахә лааӡароуп. Ну, уи уаҩышәала рхы мҩаԥыргон аԥсуаа. Са исгәалашәоит, Дәрыԥшь убра ацҭәак ыҟан, Оҭыр Баслан дуӡӡа длеины инеинраалоз. Урҭ, нас уара, урҭ даҽа уаан, урҭ даҽа уаан. Убарҭ ирылааӡаз, убри збаз. Нас ашкол сҭаланы «Алашара» саԥхьогьы, ашәҟәыҩҩцәа рахьагьы нас ус сахьаанагаз збоит шьҭа. Уара уаԥшәма, уи аԥсышәала иԥшӡаӡам рҳәоит, аха шәара шәиколлегацәоуп, уи лара уара дуҵахаӡом, лдырра, лҵарадырра, лышәҟәыԥхьара уара иуаԥылгозаргьы сыздыруам, аха ахәыҷқәа рааӡараҿы аума, асценаҿоума уара? Уи, аиаша басҳәап, Ҭаркьыл Руслан ҳәа ҩыза бзиак дсыман, зны сыԥшәма ԥҳәыс ҳәан, ҽазны иумҳәан, иҳәеит, ахәыҷқәа ран, аҩны иҟоу ахәыҷқәа ран. Акызаҵәык уи нас сара ахәыҷы ааӡараҿы, уи ла дсырҽхәом уажәы ила, ахәыҷы ааӡараҿы акызаҵәык иҟалҵаз, ҳазшаз Анцәа имчала убарҭ ҩыџьа ахәыҷқәа иаҳааӡо, абыржәгьы шәҟәыс иаарбо иаахәаны иааганы ашәҟәы иаԥхьон. Лара илыбзоуроуп. Акызаҵәык, сара уажәы убри исҳәаҵәҟьар сҭахуп. Ахәыҷқәа ашколи аҵараҵареи ахәыҷбаҳчеи инаркны идзырҵо арҵаҩцәеи анҳзымааӡа гьамала идзырҵо аԥсуа бызшәа, алитература, абри ҳара ишҳамаз еиԥш Дәрыԥшь ашкол аҿы. Абас хәҩыкра дыҟамзаргьы, жәаҩыкра дыҟамзаргьы, нас ақалақь ахь имааи Гәдоуҭоума, Очамчыроума, Аҟәоума, идзырҵо арҵаҩцәа бзиаӡақәа ыҟоуп. Убарҭ ацхыраара рыҭатәуп. Сара хәынтәы-фынтә исҳәахьеит ара, абри ауниверситет ҳамоуп, аԥсуаа ауниверситет аҳәынҭқарра ҳамоуп, абри алагамҭа классқәа факультет ыҟами, факультет для начальных классов ҳәа ахәыҷбаҳчақәа рзыҳәан, нас актәи аԥшьба рҿынӡа аԥсуа бызшәеи литературеи дзырҵо. Убарҭ хынтә стипендиа еиҳаны иҟауҵар, астипендиа азы инеиуа рҟынтә 20-ҩык неир, хәҩык бзиахар, ари ҳа ҳзыҳәан ҳамҭа дууп. Нас аусура ианцо, алафахәы, иахьа арҵаҩы аԥсуа бызшәеи литературеи изҭиуа ақыҭаҿы илафахәы дныҟәгаратә иҟауҵар, абри ҳа ҳзыцәшәо, абри иҟаҵара уамак аҭахӡам. Ҩба-хԥа џьыԥ рыхәоуп, убри уамак аҭахӡам, аха иалымҵит, иалымҵит, сыздырам. Ибзиоуп, ухаҵкы. Саҭамыз. Зынӡа имариоу зҵаарак сзынхеит. Иаԥеиԥшузеи ҳаԥсуа театр? Аԥсуа театр, ус иуҳәар ҟалоит, атеатр ахаҭа ус иалшәаны избзиахаӡом. Ҳаԥсҭазаара зеиԥшроу зегьы ҳаиԥшхоит ҳазынтәык, ус иҟоуп. Аха ҳара акызаҵәык, сара стәала саҿуп, иалҵуа ҳабап, акызаҵәык актиорцәа ҿарацәа, аԥсуа бызшәа дырҵаны, аԥсуа театр агьама дырбаны, рхы зланыҟәырго ҟәрышьк роуратәы аҿарацәа актиорцәа неиратәы иҟаҵатәуп, нас иааӡатәуп арежиссиор, арежиссиорцәа ааӡатәуп, нас атехника аус азызуа ааӡатәуп, ари ҳәынҭқарратә милаҭ театруп. Аха уажә саҭабымҵан, уара, ҳа ҳаҩнуҵҟа ҳара иҳагқәа ыҟоуп, егьуп, аха убри ҳәынҭқарратә театрха аҳәынҭқарра аганахьала унеины уиацәажәаны абри ихы-игәаҿы инеиратәы џьара зҵаарак зыӡбо ҳаицәыхарахеит. Сара знык-ҩынтә исҳәеит, аха исҳәо абри аӡы унҭахысуа еиԥшуп. Избан акәзар, уажә ҳчынуаабжа иҳараҩык зегь сҳәом, аԥсуа литературагьы иаԥхьом, атеатр ахьгьы инеиӡом. Уи рхы-ргәы-рҿы ԥхарракгьы цәырнамгацт, зҵааракгьы цәырнамгацт. Аԥсуа музыкагьы, аԥсуа литературагьы, аԥсуа ашәагьы, ани акәашара, уи нас акәашарагьы, абри зегьы зцәа-зжьы зхы-гәаҿы иҟоу, ачын днеины дпрезидентума, ддепутатума, дминиструма, маҷк адамхаргьы, хыԥхьаӡарак аҿынӡа идыруазароуп. Убри идыруазар, нас са снеины сыӷьаҵәыӷьаҵәуа инасҳәо, иҟаҵатәу усҟан еиликаауан. Иҟаҵатәуп ҳәа, абас дысзыӡырҩыр, нас дыԥхашьашәа ҟаиҵошәа акәымкәа. Гәыла-ԥсыла амаҵура иалоугьы, убра аус зуагьы ҳаидгыланы ҩ-зҵаарак изтәу убри ауп. Аҿар иазыҟаҵатәуп актиорцәа, иазыҟаҵатәуп арежиссиорцәа, ароума, ном, уахгьы-ҽынгьы атеатр уи утәаны асахьа ҭухуа, утәаны иҩуа акәӡам, уахгьы-ҽынгьы убри атеатр уаҵагыланы, абас уаҵагыланы уԥсҭазаара ақәырӡны иаҵанакуа азҵаарақәа зегь рыӡбара убас ухы мҩаԥумгар, аспектакль аҟаҵарагьы уадаҩхоит, ухы, уԥсы, уԥсҭазаара зегь ақәыӡны, убри агәаҳәара унаҭоит, алҵшәа наиулоит. Убри ада ԥсыхәа ҳамаӡам, ихабалакгьы усоуп. Ахәыҷқәа ааӡатәуп, агьама рылааӡатәуп. Аԥсуа литература иамыԥхьо аԥсшәа зҵаз ахәыҷы аԥсуа доуҳа ҟазаразы, аԥсуара адунеи ахь ацәыргаразы акымзарак алӡом, илӡом, акымзарак изыҟаҵом, саҭамҵан. Уаҵәтәи амш иалазар иуҭахи? Иуҳәаз зегьы. Акы, агәыблыра, угәы хыҭ-хыҭуа, уԥсадгьыли ууаажәлари, аус, ухатә усқәа ҟаҵа, уҭаацәара ус ҟаҵа, атеатр ҟаҵа, абизнес ҟаҵа, аӷьычра уаҿыз, ани уаҿыз, аӷьычцәа, бандитцәа аибашьра ҳаналага, ибгәалашәо, иӷьычцәа ҳәа ҳазҿыз аибашьра аанхо шымҩаԥыргаз, абри ҳгәаҵәала, гәыла-ԥсыла, абри агәыцә иҵаулан, агәыцә шьҭрала иахьа уажәраанӡа инханы иҟоу ҳцәымӡуа амҩа ҳзықәлар, акымзарак ҳахьуам. Ацифрагьы ҳацәынхоит, искусственный интеллектгьы ҳацәынхоит, аинтернетгьы ҳацәынхоит, абри ҳзеиқәырхар. Убри зегьы ахьыҟоу абызшәаҿоуп, Гәлиа иҟаиҵаз аҿоуп. Уи нԥсы ҳаԥсит ауп. Ҭабуп, ҭабуп, ҭабуп бахьсазҵааз.